Ahile, tuni Pathen in phat pha eipeuvin, Saikul gam a dinga Tingpibung Revival Camp ni thum program kache lhauvin tuni hi achaina. Tuni hi inlam kahin jot diu ahitan, Pathen in phat lemchang eipeuvin. Tarik 22, alha 12, kum 2023. Tu jingkah hin phat hoitah Pathen eigonpeh u nalai a, kakoma hung tou, kimkhat dinga sopi, kimkhat dinga apa, kimkhat dinga a u, i u pau toh kihoulimna kahin nei diu ahin. Ama hi itobang mi ham, ahilouva ahile achanchin, ahinkho thusim ipi ham ti chu jot ding ama kona ingai diu ahin. Ahinla tunia ikihoupi diu i u pau hi khomulou, mitcho ahi ti chu kahin seidoh masat in lang. Tuin ama toh kihoulimna ana pan u hite. Namin nahin seipeh thei dem he o? Ai, kamin lhingset chu Sehkholun ahi. Sehkholun na. Naji nachate, ji nanei le chanu chapa ijat nanei am? Chapa khat alen pen ahin ama hi, ama noiya numei thum ahi. Tingpibung hi itia kona nachen nahai, ole masanga hoilai na nachen u ham? Masanga kana chenna u jong umlou. Tingpibung khosate, haosate toh hin, hilai gam a ana lut khom uva, keiyu jong hi, hiche lai khosatna hi kana jaopeh u ahitai. Kipa umin. Ahile, nakhomu louna hi, themkhat khat namu am ahiloule, namu lou hel jeng ham? Hiche hi, ken themkhat gasei nge. Kamu dan hi, nisa noiya iche a, ikhomu thei laiya, ili banga chu na. Hitia khu mihem hi kamu in. Uinou ho jong hi, acha ho jong hi kitol jel jel in kamu in. Agao gao a kamu in. Hiche hi, mihem mai ho vang itobang ham jong kahet talou, mi kahetna hi le. Khosung mi ho, a-o a kihesa ho bou hi kahetna, adang vang chu kahet lou ahitai. Ahile, nakhomu thei lou hin, napenpi ham ahiloule, nadammo a kon ham, nakisuhkhah a kon ham, ipi a kon a hi kho namu lou dan ham? Kadammo a kon hi, kadammo hi, kana kijen hi, kijen dan hi, kana kijen khel uva, kijen khel ti chu kei hin ART kanei ahi na. ART kanei ahin, kanatna pa chu eipui le ho chun, kanatna pen chu ana sei lou uva. Makok na bane ati u le JN Hospital a khu. Luchang nat chu direct nga eina jen u le, test ima jong chu aning a ka ana bol lou u dan hin tin. Lou hat tah chu ana khai u le, kaphatchom lou phat na chu akhai be, akhai be jeng u le, kamit gui lang hi ana attack kha dan hi, lou chun hat val a na. Kamit gui alen se hi gop soh tan. Doctor, mit vet, mit kavet ji lai uva chu muntina chu phai sunga chu kana vet le. Manipur a alen pen chu, mit vet langa alen pen doctor chu RIMS a chu ama ahi ati uve. Ama chu kavetsah uva le ama chun, adih chet chu eiseidoh pen. Namit ho hi, agui ho hi, alen ho hi, agop soh tai. Agui neocha cha phabep khat hi ama ahin. Tua hi nache le navet dan hi, mi ho jong hi, agao gao in mu in nate ahivangin, mi mel vang, hetapon nate ati chu doctor pan asei chu adih chet chu asei, ahin seidoh jeng. Iti chu. Iti kum hitam hiche chu? Hiche chu 2009 na. 2009. Alha ho vang chu kahai tai. Kum 2009 a hi, luchang natna kona damlou, kijen khel a kona hi amit kui atoh kha a, khomu talou ahi ti chu i upa uva konin ijauvin. Hitobang gel phah louva namit in kho ahin mu lou hi, hitobanga khomu louva nahung um jeng hi, nalhagao hinkho ichan a atoh kha am? Hijeh chu kei chun kalunggel vang chu aboi lah lah jeng. Kei chun kinepna khat vang chu kana nei nalaiyin. Jen thei chu hi nalai dinga chu kinepna khat chu kana nei. Ajeh chu sot beh lou lai ahi jeh a chu. Sot beh lou ti chu hospital a kona, ga nung la jep nge hospital a kaum uva chu kamit hi kho kamu lou hi, khodak tah a, apet tah a chu kahet lou ahi. Building sung chu thim let lutna kahet. Building sunga kona hin kivahdoh hen lang. Doctor hon kidam hen lang, recharge eibol peh u hen lang, hiche teng le chun kivahdoh hen lang, in lang jon dingin kigodoh hen lang, leitol kipha le, ti chu katha ana nop dan chu, khovah kana mu nom dan chu. Chomkhat jouvin, in lang jon dinga kahung doh uva, leitol kahin phah u le, kho chu avah chom tapon. Sitna kaum a, athim bang chu, athim den den tan. Hiche a chu phatlot chang louva chu, kamit khomu lou chu kahon kihet doh. Hiche a kalunggel vang chu, ichan gei ham khat, kisei le tam intin. Kalung gimna, katha sidel jeng khat, hinlo um le hel khat, hinkho ahitai ti chu, kahon kihet chen, hiche a kona chun, kei chun, ga kinunglah le, kei chu mi phalou kana hi. Phatlou ga chu hichan gei hi ahi e. Pathen jong nahsah lou, hou lamkai ho, eihilna ho, eiphona ho jong nahsah lou, inu ipa thusei jong nahsah lou, haosan ijat asei jongle, ijeh kiti lou. Hichan gei ho kahin chop khop ma, chu thu ngai le hela kaum a, Pathen thu jong ijeh ti louva kahung umna chu, hiche a chun, hiche ni a chun, hiche hi ahi kasei ngai lou ga. Pathen kahet lou jeh jong hiche hi ahi. Hiche sanga hi kagentheina hung sang ding, ajou teng le, jun le e jong kakipui thei lou ding, kisuhtheng ho jong kabol thei lou ding. Hichan gei chu kamasang future chu gamla tah chu kahon mudoh pai jengin. Tun jong aban ban in kamu in, tun jong ichan gei ham khat kagenthei tan, latrine ho, che ho vang chu, ken lampi chu kabaihat jeh in kei jong kache thei in, kahung kisutheng thei in, hichan gei hin hinkho kamang nalai in. Ahivanga chun hiche a chun kinga pon tin tua jong katoh be nalai ding ahi. Chuho chu kache thei lou phat jong um kit nalai ding ahi. Kisil ho jong chu tuilum eikoipeh uva kakoma chu sabon eikoipeh u le kakisil theng a, underpant ho jong kakisuh theng a, kakitheh hul a, kakikhel thei kit ahin. Chomkhat jou teng le, hiche jong chu kahin bol thei talou na ding phat aum in, hiche lai tah jeh a chu katoh be ding hi tamtah aum nalai ti chu kahin sei. Amit sotna ajeh hi dinga agel ho, ama jong Pathen he phalou a, hinkho namanna ho. Hiche ho chu nagel teng nakisih ji am heu? Kisih lou ding chu ipi kisei dam, asei ji behei la kisih e. Ahile tua hi, hitobanga khomu louva na um til lai, nalunggel toh. Tua hi nalunggel hi kikhe tam? Ole vangsetna, lhasetna ho nanei nalai am, ahiloule tua hi nalunggel hi masang toh ipi kikhetna um am tu hi? Kigel lhahna ipi nanei tam? Tua hi Kachan dinga lom chu kachan ahitai. Katu, mihem in atutu chu a ding ahi kiti banga chu, katoh ga chu ken kakilo a tua hi, kane a kahin ahitai. Na kum ijat hitai he? Kum 54 kahi ta. Ahile. 68 na kapen e. Oh. Lhagao lam hinkho hi, penthahna ho hi, lhagao lam testimony themkhat nan sei thei ding ham? Hin sei nge, Kangpokpi kom, Kangpokpi gal Haijang a evangelist Tongjang na. Tongjang in kakho a chu crusade bol in. Hichea chun penthahna hinkho kana nei in phat chomkhat chu. Ahivangin Jesu asot pon chomkhat jouvin nasatah in, kahinkho chu kahin kimang khel kit in. Hichea kona chu kahinkho kahin man khel a kona chu hichan gei hi kana pha a. Penthahna vang nanei ta chu na. Ahile tuchung revival program inei u hi na phatchom a le ito na ba am? Ka phatchom chu, nasatah a ka phatchom. Kei chun, kana penthah jou a, ka lhu kit na chu, patna chu, kum ijat ham khat hi, kum 30 vang chu ha val a val ta ding. Naga gal masang peh ata na. Kana penthah na chu. Hiche lai a patna chu, houin ka kai jong le, ka khut ka beh lou chu min lahsah le na. Khut ga beh ding jong chu ka jachat chu. Tia ka khut ka kilchah a. Ka kom a hon khut pu da da in beng le hen lang. La ha sem se jong le, kei chun la chu, mi jah ding a jong chu ka sahdoh ngam lou. Ka khut ho jong chu ga beh ding chu ka jachat chu. Tu chunga vang chu, ka hung kilhap doh a, ka lungthim chu na. Ka lungthim chu hung kilham jal jeng a, ka khut jong kan beh jeng chu. Ka khut ka beh a la ka sah chu, ka mit chu, khomu lou kei jong le, ka mit ka sin a la ka sah chu. Nop ka sah dan chu. Ajeh um lou. Kikhen ding jong chu, houin kai kikhen ding jong chu, pamai ka sah ji dan chu. Thu ho jong ka ngai jong chu, chom ka sah dan. La khat jong chu, chomcha khat na ka het. Ka sah khop, ka chim ji lou chu. La phal sep ho chun, vel se leu chun, ka lunga um ka gel ji la. Hichan gei a chu, ka thungai ka la sah, Pathen lama, houin kahung lutna patna, ka thungai atui dan chu na, anop dan chu. Thu le la hi hoijo na neh thei jam, na kipana hoijo. Na thanopna um ji am? Kei hin, thu le la hi thakhat ahi kati jeng e. Thu vang hi, themkhat ka khohsah jep. La sanga hi na. Thu hi acheng atam in, la jong chu acheng atam tho nan hi jong le. Thu joh hi, kei jong tua jong ha, phone a hi, gamsung vannoi boina ho, mun thum hi Israel toh, Burma toh, ichenau Manipur state gamsung thusoh ho, thilsoh ho, hiche hi chapang ho niseh a ka lahsah a. Nikhat jong ga ngai lou ding chu pamai ka sah in tin. Ka lahsah a ka ngai ngai jeng. Kipa um e. Ahile, he o. Hitabanga kum ijat ham khat khomu a hinkho nan man nung sanga 2009 na nadammo a kona khomu louva nahung um hi. Pathen chunga hi lhasetna nanei kha am ahilouleh Pathen hi keiya din apha nalai e nati am? Pathen hi keiya dingin apha nalai e. Pathen chunga Pathen ngohna vang chu hal khat chang kanei, tin mu vam khat chang kanei e. Ajeh chu Pathen chu ken, ama joh chu ken kana dalha a, kana nungsun a, kei tahsa nopsahna hinkho kana man jeh a chu, iti a hi, kei le kei kipal kahin. Pathen themmona ding imacha aumpoi tia kakigel lha. Kipa um e, kipa um e. Ahile, tua hi khomu louva hinkho naman tua hi, hahna sahna pen hi ipi hinte nati am? Khomu louva hinkho kamanna hi, vannoi leiset, Pathen semsa hi, Meitei hon asang aman tiu. A-eng, asan, van jong adup ti dam, aval ti dam, vannoi leiset kamu louna hiche jong hi khat ahin. Adeh deh a kagel thupi tah khat chu, Bible uma, kei dinga asim louva aum um jeng ho. Pathen thu iga he, thu ingai a ahijongle, hiche lai hi Bible chang toh ahin seitha ji uvin. Hiche chu ga kiphongdoh hen lang ga kive le ti hi kangaichat tuntun ahivanga Bible kamu thei talou, kasim thei talou hi puna kasah in. Kakhomu thei in jong Bible chu ijeh kana ti pon. Bible ho sanga khu thusim dang dang ho po hung kiso ho, achu khu kana khohsah in. Bible chu kana nei jing nan. Kakiseisa na question hilou khat, themkhat kasei be leng na. Kadammo jouva hi, kahung kisih a hi, kahung damdoh, na kahung toh thei a hi, lou na hatoh a kahung toh chu. Thinglhang lou kavatna, gampi lah, gampi kiti lah, thingpi lah ho jong chu kavatna, thing katuh a, thing sang tahtah ho chu kalham a. Hitia chu hinkho kahung man a, lou na kahung toh a le, thinglhang chang tin di ho chu katu jiuva le, tin jani val chang kalah u chu. Chi thinglhang chang chu nem a chu. Tin jani val kalah u chu kum ni val chang kaneh u chu. Hiti chun kahung kilo sen, kahung kilo sen, hana hatoh a kahung toh le, ani vei chan a kahung nat lhu a chu, hiche chunga chu kho kahung mu lou. Hospital a hi ni vei lha ni ni lha li phat a kana lup. Achaina chu, jena chu kana lup. Na pengthah jou hi a, Pathen in nakouna nagel am? Ta namit u kho namu lou hi. Nasei khai, kalungthim, kahinkho sunga kasuhmil thei lou. Kagel chu na. Pathen in eikouna ahi kati vanga chu, Pathen a chu nasatah a ichan gei ham khat a kihatdoh thei lou. Hoipu, evangelist ti dam, ama kona kana pengthah jouva kathah lhuh kitna patna, tuchung nahung uva, nahung dikon gei uva chu, hiche jeh a hi kahiti ahi tia, natah a Pathen jong chu kana bel kit lou lai. Ahivangin, tuchunga vang thu kon ngai a, la ho, la cheng ho, Chingnu in asah ho jong chu kangai a ahile. Chingboi. Chingboi chu. Tingboi. Chingboi. Ching. Chingboi. Ama lasah ho, cheng ho, kon ngai a ahile. Achu chun kalhagao hinkho nasatah in, Pathen toh ki connection khat ahung umdoh. Ahile tua hi insung mite ho, ka u hijongle naote ho hi alim amel hi nahet thei lou ding ham? Ka chate toh ka loinu vang chu kana he in na. Ka mou jong amel ka mu tapoi. Ka mounu jong chu ka khomu lou jouva, ka chapan ji anei a, Lamka langa apa neo te in a ka um le, hung kihe uva, ahin kipui ahi in na. Ama jong ka mou jong mel ka mu tapoi, ka tute jong chu mel ka mu tapoi. Hiche hi leiset hinkho a dinga chu ka lung na chim louna tah khat. Tahsa hinkho a igel le na lheh jeng in na. Na mou mel jong mu talou, tute mel jong mu talou nahi in, tahsa a chu igel le. Chikala hahsa, chuteng le gel hah ding chu aumpon. Hijongle Pathen in na tahsa, na mitkho mu tahih jongle, na lhagao mit vang tuni chan geiya cholouva, Pathen kimudoh thei a na um a, chuteng le tuni chan geiya Pathen toh hinkho mangkhom thei a na um hi Pathen in hamphatna lentah, mi kimkhat chu tahsa jong mitcho, lhagao a jong mitcho aum kit e, leiset a na. Atahsa kho jong mu talou, lhagao mit jong vah lou, Pathen mulou jong aum in. Ahile hitobanga tahsa mitcho ta jongle, lhagao mit vah thei a na um pa hi, na kipa am ahilouva ahile na lungkim le lam? Ka kipana pipen vang chu hichu, ka tahsa chu leiset chu leiset na mang ding hite jongle, lhagao hinkho a ka lhagao chu Pa koma aum ding chu na. Ka thanopna pipen vang. Ahivanga kei um jongleng, ka ji ka chate hi aumna dem ti hi ka lunggimna pen tah khat vang. Ka dam sunga, ka thi kah a pohgih, pohlel tah khat, ka poh jeng tobang khat. Amaho dinga ka gelkhoh pen khat. Hiche chu tua ka sei chu. Ahile achaina hitan tin, tunia hi nangma hinkhoa kona hi midang hiche video hi mi tamtah in navet ding a, nangma testimony a kona hi midang ho tilkhouna thu ipi nasei nom am? Themkhat gasei leng thusei them jong chu kahipon. Mi ga phatchomna thei, ga kilungtil theina thei jong chu thu kasei thei pon. Pathen het hi ahi jengin. Ajeh chu Pathen ihetna ahile, tua keitu ho jong chu, kei chun Pathen ana he leng, ka thilbol ho jong chu kana bol lou ding. Neh le chah phalou ho jong chu Pathen he hon aneh lou ahi. Khamna thei ho chu Pathen toh kidou ahi. Pathen a chu ibechah khehna ahile, tahsa a jong damna thei, tahsa a jong hausatna thei, iji icha in jong nom asah, ei sehseh nom kisa lou. Itu icha in jong nom asah, itu son, itu son gei jong nom ahin sah ding. Achuteng le apu apa khat chu Pathen he khat ahi a ahile, atu achate chu mo mah thah lou ding ahi. Ama thah chu um le hel ding ahi tina ahipon. Atamjo chu 100 lah a 90 ho bang chu apu apa ahin kilo jeng ding ahi. Ajeh chu apu apa in an mop ma chu Pathen thu ahin mop jeng ding thil ahin. Mipa, mipu Pathen hetlou hi insung mah thahna tah khat ahin. Mi ga het thei ding khat jong chu akiseidoh thei pon. Pathen ihet lou le vang chun leiset a igenthei jong chu athupi tapoi. I lhagao manthah dipa chu thupi pen Pathen eisem lo chu, chomkhat leng dinga bou chu leiset a eisem ahin. Phat khat le akoma lhagao, i lhagao, ama toh chengkhom dinga chu eisem a, ahu eilhakhum ahin. I hinna hi Pathen part khat ajao ve atiu chu, Pathen hu chu ahin. Aladoh kit teng ama achanna dinga chu, ahu chu, eihon, mihem in, hinkho iman teitei diu. Hiche chu thupi pen a, mihem ten igel diuvin kadei jin ahi. Kipa umin i upa uvin tilkhouna einei uvin kipa um lheh jengin, achaina penpen in thu khat in dong inge kating phat hiche chun nachai u hitin. Vangam nalhun teng le nakipana pen ipi hidem e? Vangam kalhun teng kakipana ding pen hi tutua khodak tah a gel ding ahin kanei thei pon. Ajeh chu, tohphat man ho jong hi kinei lou dingin kagel in, meikong palgal kai bep ding ahin kakigel in. Kakinepna, kakipana ding vangam kalhun teng le, meidil a umlou a hilai ka um hi, tia kakipana pen vang chu, eisempa i Pau Pathen chunga kakipana ding, hiche kalval a kipana ding chu kahepoi. Kipa um lheh jengin, phat man tamtah neipeh uva tuijingkah nang toh kihoulima, chuteng le midang tamtah dinga phatchom, nanga kona, midang tampi in phatchomna nei ding katahsan in, phat man tamtah neipeh jeh uvin kipa thu kahin seiyin. Tunia hiche video nave jouse in, i upau ahilouleh i sopipau a kona, ama testimony, ama hinkhoa kona hitobang, Pathen helou, Pathen sumil a hinkho ana man, akisihna ho hihen lang. Chutenga ahile tunia achunga thilsoh ho jeh a Pathen toh kinai dan. Chutenga ahile, hitobangin Pathen ana bel ing kating, Pathen gingge a hinkho ana mang lang hitobang ho jong hi kachunga lhunglou maithei ahi ti ho hi. Tujingkah in ama a konin ijauvin, Pathen het le Pathen gingge a hinkho man kiti hi leiset hinkhoa dinga kisihna panglou, Pathen toh hinkho mangkhom ho akisih jong kihekhalou ahi ti hi tujingkah a i upau i sopipau a kona, athusim a kona imudoh u khat ahijeh in, tunia hiche video nave jousen kitilkhouna nei u hitin, Pathen in phatthei naboh hen lang, nadam kumkho Pathen in naumpi jing hen lang, nakimanchahna sun le jan a, ijakai jouse Pathen in naching jing hen ti chu kipa thu le vangbohna kahin nei hitante. Chibai bol e te. Nangho jong damsel uvin lang. Natohna uva Pathen in phatthei naboh jing tau. Gal hi. Chi hi chan na nadon di o. Hi hi. Kati nangho jong pot diu. Ei, nakipe diu ya. Damsel in o. Yang i kiho jong hi tun bu ne ving kating kachi pai diu ta hi. Damsel uvin nangho jong. O. Natohna. Ale, ale. Pathen phatthei naboh jing uvin te damsel uvin. Ole, ole.